Popok New Generation Apicor struktur pertama di Indonesia. Popok generasi terbaru dengan struktur yang stabil, membuat popok makuku tidak mudah menggumpal dan jatuh, serta membuat bayi tidak merasa berat saat bergerak. Penyerapan kecepatan tinggi membuat air yang masuk ke popok akan cepat diserap merata, sehingga dapat melindungi pantat bayi dari iritasi. Yuk buruan check out di keranjangku, dapat diskon dan gratis. Ongkir Rp0 sebelum produknya habis.